Pri riĉa Egipta reĝo kaj lerta ŝtelisto. Granda estis la riĉeco de la Egipta reĝo Ramapsinito. Tiuj loĝantaj surtere, tiuj, kiuj travelantis maron, kaj eĉ tiuj, kiuj loĝis sur malproksimaj insuloj, ĉiuj sciis, ke ne ekzistas en la mondo pli riĉa homo ol Ramapsinito. Al Ramapsinito ne sufiĉis malnovaj reĝaj trezorejoj kaj palaco por kaŝi ĉiujn liajn trezorojn. Kiam ajn li rigardis la kestojn, superplenajn de oro kaj arĝento, kaptadis lin timo antaŭ ŝtelistoj. Alvokiginte foje sian konstruiston li diris al li: Mi volas, ke vi konstruu al mi domon por miaj trezoroj. Mi longe cerbumis, kia estu tia domo, kaj nun mi scias tion. La domo devas havi neniujn fenestrojn, kaj la muroj devas esti trioble pli dikaj, ol kiajn vi kutimas konstrui. Oro povas loĝi en mallumo. Ĝi fartos tie pli bone kaj pli sekure. Kaj la domo havu nur unu pordon. Tiam la reĝo Ramapsinito farigis 12 serurojn. Ĉiun ĉe alia metiisto en malsama parto de sia regno. Unu metiisto ne sciis pri alia. La 12 seruroj kaj dikaj muroj protektontis la reĝan riĉaĵon. La konstruisto konstruis solidan domon laŭ la reĝa deziro. Sed konstruante li pensis ankaŭ pri si. En la malantaŭa muro de la domo li lasis truon, kiun li kaŝkovris per konstruŝtonoj tiel lerte, ke neniu sciis, kian vojon al la reĝaj trezoroj li preparis por si. La ŝtonojn en la truo povus facile formovi unusola homo. Bone la konstruisto elpensis la ruzon, sed malsano superruzis lin. Apenaŭ kompletiginte la mirindan konstruaĵon li kuŝiĝis. Kaj sentante, ke super lia lito kliniĝas morto, li alvokis siajn 2 filojn kaj malkaŝis al ili la sekreton de la nova konstruaĵo kaj priskribis al ili la ĝustan lokon, kie en la muro ili trovos la kaŝitan truon. Mi deziras al vi pli da feliĉo en la vivo, ol mi iam havis, li diris kaj laste elspiris. Al sia patrino la filoj konfidis eĉ ne vorton pri la sekreto, kiun ilia patro testamentis al ili. Ili timis, ke ŝi forinstigus ilin viziti la trezorojn de Ramapsinito. Enteriginte sian patron, ili tuj tiunokte senbrue forlasis la domon. Mallume ili trovis grandegan konstruaĵon. Ĝi leviĝantis antaŭ ili kiel ombro obskuranta stelojn. Ili kalkulis paŝojn, mezuris alton kaj apogis sin kontraŭ ŝtono en la muro. La ŝtono moviĝis, malkovrante aperturon. Unu post la alia la fratoj englitis tra la aperturo trezorejon. En la vasta halo brilis nur malgranda lumo apud la pordo, sed la amasoj da oraj kaj arĝentaj aĵoj kaj gemoplenaj kestoj multoble reflektantis la lumon, ĵetante kolorajn fulmojn sur la murojn kaj scintilante kvazaŭ en la halo ripozus la suno, luno kaj steloj.
Reconsciiginte la fratoi clinigis al la amasoi cae tresoroin al prenis. Elgrimopinte la halon tra la sama aperturo, cium ili enpenetris, ili zorgeme turnis la stonon, porce gi refalu en sian locon. Ciu facile gainas monon, tiu facile elspesas. La fratoi ecvivis gaian vivon. Festeno sequis festenon, ciu tago estis festo. La patrino ne sciis, de kie siai filoi prenas tiom da mono, cae si riprocis ilin. Ne timu, ili diradis al si, ni conas fonton, ne secicianatan ec dum la plei granda secezo cae sen ricolto. Ili confidis al la patrino nenion pli. Pasanatis tagoi, cae anatau ol passis unu jaro, la regio Ramapsinito ecconis, che domo cun trioblai muroi cae 12 seruroi ne protectos lian oron contra ustelistoi. La tresoroi malcrescis kial cuco, al kiu regule revenas muso preni plian mordpecon. Controlinete mem la muroin, la regio trovis nenion suspectinda. Li do farigis novain 12 seruroin en diversai landoi, porce la seruristoi ne sciu unu pri alia, cae ŝanĝigis la malnovain seruroin per novai. Reveninte post tempo la juveleion por giui la tresoroin, li mirege constatis, che en la amasoi cae cestoi denove io mancas. Chagrenite li revenis la palazon cae alvocinete la plei bonain consilistoin demandis ilian consilon. Caresinete sian menton barbon, la unua consilisto diris: Stranga caso. Stelisto iras schlossitan domon cae ne defectas seruron sur la pordo, cae ne detruas muron. Jen estus caso por la cefa ceremoniisto Zezemonecho. Mi rememoras, kiel unu el viai prapatroi, regio, iam volis amusigi, cae Zezemonecho preparis por li spectaklon. Li sidigis 12 belain virinoin en boaton cun 12 ebonai remiloi tegitai per oro cae ordonis al ili remi trans la regian lagon, porce la regio gioiu vidi ilin. Sed unu virino tuŝis per la remilo siain bucloin cae el siai haroi falis en la aquo cae sinkis malakita fiŝforma pinoglo. Lau la desiro de la regio, la cefa ceremoniisto Zezemonecho eldiris magian sorĉdiraĵon cae lokis cian aquon je unu flanko de la lago. Li prenis de la fundo la pinglon, kuŝantan sur testuda karapaco, elportis gin sur la bordon cae redonis la aquon kiel antaŭe. Domaĝe, che Zezemonecho ne plu vivas. Prirastinete sian barbon, la dua consilisto diris: Mi rememoras la sorĉarton de Zedi. Li estis simpla viro, cae la dioi donis al li la gracon superi 100 jarojn de la vivo. Li capablis solvi misteroin, cae li ec povis prisorci forhakitan capon reveni al gia corpo. Oni dehacis antau li la capon des ansero. Zedi declamis magian dirajon, cae la ansera capo ruligis al la corpo, cae la corpo curis al gi. La capo cae la corpo reunuigis, cae la ansero ec curadis cae gacis.
Tian sorĉon li faris eĉ kun virbovo, nur kun homoj li ne volis siajn sorĉojn fari. Zedi multon konis kaj sciis. Domaĝe, ke lia animo troviĝas en la okcidenta regno. La tria konsilisto diris: Domaĝe, ke ni ne povas voki Siusiron. Mi multe legis pri lia saĝo. Kiam Siusiro havis 12 jarojn, li tiel kompetentis legi sorĉistajn librojn, ke li savis Egiption de humiligo. Tiam venis al la reĝo sendito el Etiopio kaj alportis sigelfermitan leteron. Li postulis, ke la reĝo voku iun Egipton, por ke tiu legu la leteron sen malfermiĝin. Se neniu sukcesus, la lando de la egipta reĝo humiligitus de la lando de nigruloj. Tiam la reĝo alvokis sian filon Setnon-Hamvese legi la leteron. Setno-Hamvese ne kapablis legi sigelitajn leterojn. Sed li havis la filon Siusiro, kaj tiu regis tian magion. Leginte al la etiopa mesaĝisto la sigelitan leteron sen rompi la sigelon, li deturnis humiligon de Egiptio. Domaĝe, ke Siusiro foriris la okcidentan regnon. La reĝo ekkoleris. Kiel utilas al mi Zezemoneĥo, Zedi kaj Siusiro, se neniu el ili vivas? Mi aranĝigos en mian trezorejon ferajn kaptilojn kaj kaptilmaŝojn. Mi kaptos ŝteliston kiel kaptatas bestoj. Antaŭ ol la luno plenkreskis, la du fratoj denove ekiris viziti la reĝan trezorejon. Forŝovininte la ŝtonon en la muro, ili, kiel kutime, unu post la alia, rampis tra la aperturo en la trezorejon. Apenaŭ la unua frato desaltis en la halon, circaŭ lia kolo fermligiĝis maŝo kaj fera kaptilo pinĉkaptis liajn krurojn. Li falis kaj rompis sian kolon. La pli juna frato, vidante, kia malfeliĉo trafis la pli aĝan, ektimis, sed ne perdis mensviglecon. Li rapide apartigis per tranĉilo la kapon de la frato de lia korpo, por ke la reĝo ne rekonu la ŝtelinton kaj ne punu kruele la tutan familion. Forlasinte la halon kun la kapo, li denove turnis la ŝtonon en la muro. La sekvan tagon la reĝo eniris sian trezorejon kaj ekmiregis. En la kaptilo li trovis senkapan ŝteliston. Li ordonis la korpon elporti kaj pendigi ĉe la vojo, kie marŝas plej multaj homoj. Li enpostenigis proksime ĉe la korpo gardistojn. Li esperis, ke preterpaŝos ankaŭ iu parenco de la mortinto kaj vidante lin ekploros. Tian homon devis la gardistoj tuj kapti kaj alkonduki antaŭ la reĝon. Nun la pli juna frato povis fari nenion pli saĝan ol konfidiĝi al sia patrino. Li timis, ke lia patrino preterpasos la kadavron kaj indikitos per ploro. Aŭdinte la malĝojan novaĵon, ŝi lamentis. Veis kaj riproĉantis, ke ili ne diris al ŝi, kiom danĝeras la vojoj, kiujn ili nokte entreprenadas.
Kaj ŝi ordonis al sia filo alporti la korpon de sia frato kiel eble plej baldaŭ, kaj minacis, ke se li ne alportos ĝin, ŝi mem iros al la reĝo kaj rakontos al li, kiu venadis por lia oro. Al la pli juna frato neniam mankis ideo. Acetinete kelkajn azenojn, li plenigis felsakojn per forta vino kaj ŝarĝis ilin sur la azenojn. Poste li pelis la azenojn kun ilia ŝarĝo laŭ la vojo, ĉe kiu pendis lia frato. Proksimiĝinte al la sbiroj, gardantaj la fratan korpon, li malfermigis la nodfermilojn de kelkaj sakoj kaj la vino komencis flui el la sakoj sur la teron. Helpu, helpu, kriis la pli juna frato, kurante de unu sako al alia, kvazaŭ la akcidento senraciigus lin. Ekridante la gardistoj alkuris la azenojn kaj starigadis kruĉojn kaj pelvetojn sub la vinfontetojn, elfluantaj la sakojn kaj trinkinte denove aranĝadis la ujojn, por ke eĉ ne guto eskapu. Dume ili konsolis la pli junan fraton, kiu mienis kolera. Komence ili konsolis lin, kaj kiam la vino enkapiĝantis, ili komencis ŝerci kaj instigi lin, ke li konfidu al ili ankoraŭ unu nemalfermitan sakon. La pli juna frato ne rezistis. Malferminte novan sakon, li sidiĝis kun la gardistoj kaj pretekste trinkis kun ili. La gardistoj trinkis vinsakon post sako, nehontante trinki en plena taglumo, antaŭ la vizaĝo de la dio Reo, kiu rigardis ilin de la suna boato. Unue vino perdiĝas en homo, poste la homo perdiĝas en la vino. Krepuske la gardistoj jam dormetis. Tenebre ili profunde ekdormis. La pli juna frato, ĝenita de neniu, deprenis la korpon de sia frato kaj ŝarĝis ĝin sur la azenojn. Antaŭ ol forveturi li ankaŭ tondis al ĉiuj dormantaj gardistoj la barbojn sur la dekstra vango. Matene vekiĝinte la malfeliĉaj gardistoj kun teruro konstatis, kio okazis, kaj rapidis en la palacon. Eksciinte pri la okazaĵo, la reĝo ekkoleris. Lia filino trankviligantis lin. Lasu al mi viajn zorgojn. La gardistoj ekdormis. Mi maldormos kaj cerbumos la tutan tagon kaj la tutan nokton, kaj morgaŭ mi diros al vi, kion mi elpensis. La sekvan tagon ŝi konsilis al la reĝo. Ordonu, ke sklavoj aranĝu halon en la palaco, ke eĉ ne lumradio povu penetri ĝin. Nevideblu, kiu eniras aŭ eliras la halon. Mi sidiĝos en la mallumon kaj vi anoncos, ke ĉiuj viroj de la urbo venu unu post la alia en la reĝan palacon. La servistoj sendados la virojn en la malluman ĉambron kaj mi demandos ilin. En la mallumo neniu bezonas timi, kaj ĉiu povas paroli ankaŭ pri aferoj, pri kiuj ili ne parolus enlume. La ceteran jam lasu al mi. La reĝo faris, kion la reĝidino deziris. La viroj venadis en la palacon kaj unu post la alia devis viziti la reĝidinon.
La pli juna frato baldaŭ eksciis, kiel aspektas la enketado en la malluma ĉambro. Do li detranĉis la manon de la mortinto, kaŝis ĝin sub sia vesto, kaj ankaŭ foriris la palacon. Proksimiĝu, alparolis lin la reĝidino, apenaŭ li enpaŝis la senluman ĉambron. Proksimiĝu kaj donu al mi la manon. Eltirinte la manon de la mortinto, li donis ĝin al la reĝidino. Kian malvarman manon vi havas, diris la reĝidino. Mi malsanis kaj post febro mi ĉiam sentas malvarmon, respondis la pli juna frato. Tio estas stranga malsano, ekmiris la reĝidino. Eble vi malvarmumis en la reĝa trezorejo. Se mi tenas la manon de la ŝtelisto, ŝi pensis, lia mano tremos pro la mencio pri ŝtelo. Tute ne, mi ne malvarmumis en la trezorejo, diris la pli juna frato, sed antaŭ ol forporti la korpon de mia frato mi devis trinki kun la gardistoj, kaj vino ne bonfartigas min. Kiel estis? Diru al mi laŭorde, ekĝojis la reĝidino, ne ellasante la etenditan manon. Tuj, diris la pli juna frato. Lasis la reĝidinon teni la mortintan manon kaj silente foriris. Rakontu, instigis la reĝidino, parolante al la malplena halo. Tiel la reĝon trompis liaj konsilistoj, gardistoj kaj eĉ la saĝeco de la reĝidino. Li ekkomprenis, ke vanas kaptadi tiom lertan ŝteliston. Tial li proklamigis, ke la kulpulo anonciĝu, ke al li okazos nenio malbona, ke li volas ekkoni lin, kaj se li venos en la palacon, la reĝo rekompencos lian sagacon. En tiuj tagoj vi pli probable elradikigus rokon el ĝia ŝtona radiko, ol refuti vorton donitan de reĝo. Tial la pli juna frato sentime ekvojis la palacon. La reĝo kun la reĝidino tuj antaŭvenigis lin. Li devis rakonti pri sia patro, pri la movebla ŝtono en la trezorejo, pri sia kompatinda frato, pri la gardistoj kaj la vino, kaj kiam li ĉion rakontis, ŝajnis al la reĝo, ke li neniam en sia vivo renkontis pli sagacan kaj lertan homon. Li ektenis lin en la palaco konsilisto, filo, kaj eĉ donis al li la reĝidinon edzino. Ĉar la reĝo Ramopsinito kredis, ke la egiptoj superas la ceterajn homojn, sed ke lia juna konsilisto superas la egiptojn.